Kaito kaham haike haina hai sal kedegmani yagulo laibo fainani shepman phiuga tini ang laibo phaya phano jekni kogrok share khlaijagui tongma bai norok hamari yasagi tonglayo hinui ang poito khlaio phia tini hingke laibo fainani bagui shep kaham mankha hallelujah so o jorao norok jotono lamsogo tei kodo kukhe dakti kukhe जों laibo hablainai share khailainai tei jora kaham mankhaba kaitoni kogos जों kuplung wnglaiyano topic hingke sabono nwng okay nini tomung sabono nwng mane nini tomung sabono tongthokrwi tong nwng sabono tongthokrwi tong songmung hallelujah obono swng tini swranglainai kaito kaham haike o jorao swngna se muchungrau bahai norok joto kaham mangda hallelujah norok kaitoni hamari bisingo belai khe tongthokjakda norok kaham mangda bahai norok comment section o norok answer horui mano hallelujah yes good evening kaito kaham hallelujah praise the Lord kaito kaham kaito kaham yes kaito kaham sabono nwng tongthokrwi tong nini tomung sabono tongthokrwi tong songmung proshno abono tuino srapsa जों chelainai bujilainai bwsuk jora ang yago mobile hol khai tongman because tangmani bagui okay ang hao asukjak hao bolte no blanket khobui ke tripod exhaust wnglia ani achukma bai aboni bagui yago se mobile hol khaijak so bwsuk jora thangmanlai swng thanglainai kaito kaham ela mak swng khuluklaiyana John chapter 4 John chapter 4 verse 1 2 3 and 4 chaita Bible verse puila swng nailaigra wana kaito kaham o jagao verse 1 o tamswijak tongke Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness
to be tempted there by the devil. For 40 days and 40 nights he fasted and became very hungry. During that time the devil came and said to him, "If you are the Son of God, tell this stone to become loaves of bread." Okay. 너로 뿌리 캐나보 지수 그리스도 바티스모 이야기로 뭐 40 दिन 40 रात 마이차야오이 짜몽 농문 그리케 오케이 짜몽 농문의 야까리 뭐 까이토르 할록 나라카 할렐루야 까이토 가함 praise the Lord 니니 또몽 사보노 tongthokrwi tong 지수 그리스도 바티스모가 뭐 संसार गोनाङै रैखाताल चुमै ओके चामुं कथकनो चावै ओके हायकबा मुंसासक तेकुबन सामुंगो थाङै bo engage ngai tongiya bo baptism mani yagulo ओके फला binthani kuplong ang phaimani yagulo bo boro thangkang ke teibo kothok halok teibo kaham halok kaitor bai narakna bagisi bo saisung susu thayo mane saisung susu ke kaisa thayo thangai 40 days 40 nights 40 दिन 40 रात माइचा एवोई बकाइतर बाय हाल नारखा वाओ हालेलुया जों साबनो रक थारै दंलाय जिसु ख्रिस्टनो साबोसिनि सुब्राय जिसु ख्रिस्ट साबनि थानि जों सोलोंथाय जिसु ख्रिस्टन थानियो हालेलुया गताबो निनी पर्सनल लाइफ फाइले ओ मैथ्स दाखलाय दं so the solai tongka because ani sima tohonlia ani mokolo obuno kubang kalai kogo tamo Christmas zoro baptismo onke okay o kasangma thotogo priyosupuk zakhe te mar ambagino kubang kok borrokni no record tongo December bisingo tamong gake baptismo ngnai bangkugo abo kon problem kre nang o zorao kothoma kaham khanaka okay nang kaitaba halok okay naraknani shep manka okay kaitaba halok manjui manka piaba oro जों kaham ki khel khai ne tam no borok kaitaba halok naraknani shep man yagulo halok nas naragya जिसु ख्रिस्ट बरगंगा साइमान यागुलो काइतर बाय डायरेक्ट कक सालायनानि बागै जेफ्रु शेप मानखा ब काइतर बानि कक सालायखा हालेलुया 40 days 40 nights samung sudu se keplaying phaimalia okay mungsasuk borok keplaying phaimalia jagao जिसु te kaito asake halok asake kok salaikha amusuke relationship amusuke worship kaitor by 40 days 40 nights nangka hallelujah 40 दिन 40 रात nangka inke tini borok okay baptism mani yagulo suri thaniyo expert ya okay
kaitoni kok khanana musungmao amsuk lonmani kwrwi okay bobo bo kwbang kok interest nangjak hingka ke okay je srapsani bagwi gathering wnglaimani okay tabuk chung nugui tongo himsim nanglaijak tamno twi hingka ke Christmas carol no twi phiaba nainai khe belai tongthotok tang kaitono twisi kothom laimani ba phiaba je borok December maso ba je borok kaitor bai halok narangni sep mankha okay bini thani o as a example hisabe tam sogui hingka ke Christian rok December o sarik sarigo kothom laio okay Christian rok sarik sarigo December o as a Christmas carol hisabe kothom laio asuk simisi message sogui okay a deep halok kaitor bai a deep relationship kaitor bai okay abo kwrwini bagwi tamwi thangka ke December jora okay a box khorang a chamung numung a gathering dara twi changgangwi tongrao but yagulo January thangka ke tamwi thangka ke a excitement kmai thangpaio okay a excitement kmai thangpaio a soitong thokma kaitono twi abo nukjagyangui thangpaio sungmung obono nini tongmung nini tong abono tongthokrwi tong tini nwng je kaitoni mung nawi okay mwsalaio wahan songlaio tohan songlaio okay tini nwng je aswke rik jalak ri chumui haikba Christmas ni dino chumna nangan hwnwi okay kaham kaham pai tongmani okay wakhom toya okay nini kwbangma dress rok nwng khatiwi tongmani okay oborok o je wngwi tongmao aro sabo tongwi tong sabo kha phurjagwi tong sabo srangwi tong okay proshno ko obosi nwng je rwchabwi tongo okay belai kaham nwng je tini box khorang khwnawgwi ei phaniba siglarok tabuk borarok tabuk bwrwirok tabuk okay abo haikhe je wngwi tonglaimani okay belai kaham phiaba abo bai nwng je mwsai tongo chawi tongo thanglai tongo kothomlai tongo aro sabo tongthokjagwi tong aro sabo kha phurjagwi tong proshno ko obosi okay sungmung Jesu Christo amsike kaitor bai halok ar chamung kwsuk rwikha amsike kaitor bai halok okay aro mungsaswk okay no kaham aro mungsaswk ramnai mui kaham ri kaham okay style haika ba aro konpon kwrwi khe Jisu jephru kaitor bai halok naro konpon kwrwi tamokhe bobai kaitor simisi aro okay bini surima bini lobma bai sabo kha phurjagwi tong sabo tongthokjagwi tong ke kaitor hallelujah praise the Lord ambagin sungnugo o jagao soitan Jisuno offer khlaikha tamnoi nung kaitoni bwsano hwnkhe soitan Jisuno tamnoi offer khlaikha if you are the son of God nung kaitoni bwsano hwnkhe okay tell these stones to become loaves of bread nung o holongno sadi roti engde hnoi nung kaitoni bwsano hwnkhe sadikka holongno aprotam saka okay people do not live by bread alone borok rok samung bai simi thangya but by every word that comes from the mouth of God kaitoni bukhukti ongkhormani tongo hallelujah tabo nainai di soitan tam musungjak sungno roti chathung
Jisuno obon sai tongmole nang roti khlaisa de mayo khuijaka nang 40 din 40 ra. Okay, 40 days 40 nights ngai thangka nang ok khuijak sadi roti o holong roti khlaisa na banin phantongmole sari. Tang hinmale soitan basiu jisuno bokai to nimbusa. Min thani phan tongo. Roti khlaisai mano a holong no. A holong roti khlaisa nang bosai mano. Because min thani phan tongo. Hallelujah. Ba jisu saka tam nai. Elam ba tam sijak tongba. Okay, o jaga verse 4. Borok roti baisi min thangya. Okay. Kaitani bukhungni ongkhor mane akok. Akok baisi. Hallelujah. Akok baisi borok thang tongo. Tabuk. Okay. Tabuk nang belai excited tangai. December hanai. Nang belai excited tangai. Okay, Carol hanai. Nang belai excited tangai. Dress kaham paika hanai. Nang belai excited tangai. Okay, box khorang aboni bagi. Nang belai excited tangai. Okay, borok ho dol aboni bagi. Okay. Piaba oro sengtam nok gangke Yesu Kristo right borok kon dino roti baisi mi thangya. Nangya roti kaitoni bokukti ongkhor mana ko abasi borok ko thang tongo. Abono sang nango. O jaga bo oba hake declare. Hallelujah. Ke tini December 1 tarik simi tini suk joro cholin tongo Christmas carol. Tam srengka nang. Bokok okay, bokok no nang srengka. Okay. Bo kaitoni kok okay, nang srengi man ka kai besuk tam buzum ma ka tam revelation. Okay, tam phrengka kaito no. Amsuk daily fellowship ngi tong ma. Keba ojo kubui kok tam saiman. Bol jagao tam muisa bukha abo simis nang muitu tongo. Okay. Bol jagao tam muisa bukha bufuru sompap kha okay tam mui item kai besuk okay abo simis nang muitu tongo. Arod adine masalai mani mayo aboro longi kengjaka abo simis nang muitu tongo. Okay. A phona nokhlao box khorang je marangkha abo sim muitu tongo nang. Abo simis nang muitu narangi tongo. Asuk fellowship mawo kaitoni kokbai kun lenden kri ni. Okay. Kaitoni kokbai kun lenden kri. Nang Bible simis khebja ketayo. A bising ne a kok bekhaw hapaya. Bekhaw hapaya. Yang letam sa roti bai simi kathangya. Kaitoni bukung ni thaisa jeyong khori phaimani. A kok bai se borok kathang tongo. Praise the Lord. Nini tomong sabono tongthokrwi tong. Nangje mo sai tongo sab tongthokjagui tong abbai. Ha nangje mui thokjagui sai tongo sab tongthokjagui tong abbai. Nini mo sama bai kaito tus tongthokjagya. Nini ha samung kothok bai kaito tus tongthokjagya. Okay, nang amsuk ke excited o talsani bagai. But kaito tus tongthokjagya. Kito okay, ar kirma singsa. Ar wansuk janai kok tongo. Tang hinke kema joro jeng khel khlaya. Bumung ke seng kaito nino nalaijak. Yang tongthokri tongma ke soitano. Oro tam bukaba. Roti khlaisa di. Roti khlaisa di nang. O holong no. Jisu tomon roti khlai sai jaman mano. Sakhe bo samno tongthokma klai nai soitano. Okay. Chakhe. Okay, roti khlaisa ke holong no bo samno khushi khlaima klai nai soitano. Okay. Pia jisu tam sakano ang mayok khujak no saya. An kaiton kong no sang sanai. Hallelujah. Khoro busuk thang. Christmas carol kaiton kok khana bagai. Okay. Khoro busuk thang. Masana bagis thangubo. Sana bagis thangubo. Okay. Ana kok no ngoboro khana tok jaglak. Okay. Khana tok jaglak.
Tango kong ma sai tong ka ke. Boa jaga tam sana Jisoo asai mani kong sanai. Je sanai sabo. Okay. Meri guai na ko basa ja Jisoo aro leta ke musuga da sar ma jaga bo. Nadi tabu nang o December Christmas ba Jisoo asai ma month ni pan nang believe khlayo khlai di kun problem kare. Tabu kotor ko kok ngau bo se nang ang guai no ko mang da kasai tong lai nai. Nang ang batam guai no ko mang da kasai tong lai nai. Guai no ni te ong khori mala liya da. Ha? Bethlehem ni guai no go meri basa ja. Ha? Aro mang da kasai tong lai nang aran te ong khori na musung ya da. Dut mang da nangi tong lai. Bekrang sana musung ya da. Ha? Bekrang sana musung ya da. Hallelujah. Praise the Lord. Kai to ni kok ka thang. Hallelujah. Praise the Lord. Nang ang tomung no. Okay. Chini tomung no December ni bagi simi kaitor. Chini tomung no December ni simi kaitor. Chini tomung no December simi tongthokmung. Chini tomung no December no simi kisa waririk. Chini tomung December simi kaitor ni mung ongkhoro bukugo. Abo hai hengke abo kaitor khushing yabai. Abo shaitan khusingo. Amorong nang khiyo kasari manka. Okay. Shaitan khusingo. Tangi shaitan khusingo ke no bobini control khlai manka. Okay. Nang kaitor ni bom khui tongphano nang saboni control lo shaitani control lo. Bahai ke? Because nini enjoyment juda. Nin tongthokmung juda. Nini yapri shema juda. Nina musahma abo juda. Nanga je panda thangmon man abo juda. Ar kaitor kusgrei. Tamung ke bebak no. Okay. Shaitan je musung rui khi thonei nono jemne tamnai bengi tongi man ma hai. A jaga nang beng mane beng jagoi tongkha. Shaitan beng ma jagao nang khop jagoi tongkha. Hallelujah. O khui tongma jara Jisun thani samung sok pai ke bo samung reject khlayo. Nangya samung. Borok samung bai simi kathangya. Borok samung bai simi kathangya. Kaitoni kok bai si. Khoro boso Christmas carolo Bible kheboi login notepad tlangai ha 2 ghonta romoi Bible simi khulog lai kaitoni kok salai mani to de tong. Krei Bible nam ni si tlang jago. A sharing khlanya bo tei tama akong kokta. Akong kok. Kok tei phaijak li akong kok. Meri guai no basak Jisu musuka da sarma jaga akong kok tei ko. Akong kok. Because asuk sep kaham sarik kutum lai mani tomung no January simi 25 tarik jora phanangkha. Okay. Ordek Bible. Okay. Ordek do bandagara sidi. Kaisa chapter, kaisa book complete khlai mano. Abono sukurbai srunglai mano sung. Okay. Tamba tini mui. Abo sibini sungmung. Tamba tini mui wahanda mosdeng dengna nai. Abo sibini sungmung. Bok kok no tini srunglai nai. Sudah sung kawai siapa no nang. Nini pastor no nang saka sung tini bok kok no srungna thangi to. Okay. Sung tini bok kok no srungna thangi to. So sung kawai siapa nang sungya. Tini tam wahan mosdeng sungan nang no bahai juda to. Ai bari gorek ti. Anh cái dân kok share khai nhá ni basa nai bo. Okay. To tong kuno announcement ro. Tong kham sadi ke thang lai siwa no. Sa thana ni si planning ni gede. Tam sabai lamba ko. Jisu Christ direct sao
borok ni roti bai simi thangya kaitoni bokungni ongkhor mane ak gothang pok baise. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Nini tomung sabono tongthokrwi tong. Nang Christian hwnoi tongwi tongo tomung. But abo bai kaito da tongthokrwi tong na soitan da tongthokrwi tong. Nini tomung okay sabono tongthokrwi tong. Prosno kobse. Nini tomung sabono tongthokrwi tong. Okay. Nini tomung sabono tongthokrwi tong nang tomung saimanya ke andra gundraw ya appreciate tong nang. Okay, nang masawinyo tongo rosabinyo tongo bagaram barsanyo tongo okay kaitor honiyo tongo phiaba. Nini a tomung okay tomung soi thayo soi kaitor musung zakmoya mana musung zakmaoya hangkele abelai kirima singsa. Okay. Nang sungsani light baise masana thangi tongshu. Okay, nang box khorang baise okay ate khorok sasuk bai dagi jakhese dagar jakhese soton jakhese nini yapri kise mise lorishu. Okay. Dol ba hanoi hakes mukhang paishu nang. Okay, December Christmas jora mo Christian rong ni jora aro sungshu. Ri katal payada Christmas ni baga aro sungi tongshu nang. Jesu Kristo kaitor ba halok narang na bagai maise saya 40 din 40 rat. Jesu Kristo kaitor ni kongna simsa hamzago reka hamsudo krai. Ruti lap sapan logi krai. Okay. Bo kaitor ni kok simsa khana tok sago. Bad nang le kaitor ni kok baile kuno lenden sa krai kya. Ri tam sum nai, tam kan nai, chamung bobo salai nai. Okay. Abo music kaham phadi musalayana. Thani ba phaidi ba arasa kasajak na. Nini tomung sabono tongthokrwi tong. Nang sabai control khlaijagui tong. Check khlainai di. Okay. Belai keno. Okong no waire wai mas hau. Tangkai. Tangkai mas hanggang ke tam sengwao jagao haino. Bumung Christian tija control ke soitan khlaio. Haidangi tong lainai. Ha? Bumung ke Christian hni tilaijak. Control khlaina hingke soitan. Abai tangsitan. Because जों शयतानो याकुं याफा तलाव गासिबो तन्ना बागिसे आबो सा शयतानसो कन्ट्रोल खायनो हायदा आबंनि मांला नों तांग्रो सिदिया बाहाय शयतान लामातार दे नेने काइतोर डेली नि बागिसे नि आने काइतोर मलब्रुम नि बागिसे निने आने काइतोर एवरी सेकेंड नि बागिसे निने आने काइतोर डिसेम्बर नि सारिक नि बागिया kaito every second bo logi tong bo thuya because bondono hamzago hallelujah bo thuya bondono hamzago chini kaito sal brum ni bagise every second ni bagise chini kaito kun dino December ni sarik ni bagise mengi mangla ha chini kaito 25 December ni bagiya okay ara kisa lighting thapa lai ari kaham sum laitire ha enjoy berlaitika bike kaham gari kaham kalaitire photo post khalaitika Instagram Facebook YouTube chini kaitor salsa ni kaitoria chini kaitor muktri thangja kaitoria chini kaitor every second tongnai logi okay thuya ui sunu chubanai kaitor se bochona hamjak sugo hallelujah praise the Lord aboni bagina ozorabo sungmung simple sungmung se nini tomung sabono tongthokrwi tong nini tomung sabono tongthokrwi tong
할렐루야. Praise the Lord. 님 똥, 사보노 tongthokrwi tong. 체크라이드는. 예수 그리스도의 타니워 서이단 때가 있어 땀사가 능박라이딕 능박라이딕 까이더 수아리럭너 러허르이 너너 그라이는 약니 까티르원 오케이 그라이는 약니 까티르원 능박라이딕 아프란서 땀 파이캬 You must not test the Lord you God 능 test 딱라지 까이더노 오케이 능 test 딱라지 까이더노 오케이 그마 저랑 surprise 나고 요 water baptism ka ang amsung zuchali ya takla December te shu supuk pisi de ano te shu ang mane iya pri shepinani okay aba hairo kema zaga nung zago okay asa explain kai sana musung ya borok no okay borok kai to no tamjani sangnang thaya kai to no okay pocket ni rumal hai engzak la yo amsuk mana khom ma tongzak ya okay 이거다 맛이 따오야 벌써 대시 쉐네 시원 대시 하 가이네 시원 만 아버 하이 능까이 또노 하이노 포탈 나타 탕니 you must not test the Lord you God nga bai 탕니 할렐루야 땅에 인간게 티니 버럭 사이시만이야 티니 버럭 사이시만이야 신스 그래 비니 비숑고 까이 또 또르 동 그래 티니 그마 버럭 사이시만이야 borok bolte nang o kaitor kri borok no saya kaitor tongo huni gosi tongne borok ni konglo sawi tongo kaitor tongo huni gosi tongne borok rok tini saisi manya bo confirm se kri bini bisingo kaitor tode tong kri because sini bosanga kaitor ni mondir bini bisingo kaitor tode tong kri bo confirmation kri bo confirm ya bo confirm ya bo confirm mate bin tomo bahing na ang thai kri okay 뭐 뭐라 너 어자가 벨라이스 아자 양나이 버자가워 오케이 거럭서 까이돌 그나그니 사나이 뭐 바이가 어로사 뭉으로 사부이만 ang every hand 마승고 뭐 까이돌 똥하는 것이오 까이돌 그나그니 것이오 때 까이돌 똥만이 아석 버서른 가니 뭐 사오 뭐 까이돌은 똥고 한게 뭐 바이게 어로사 뭉으로 사부이 똥고 오케이 따모 아니 땀 거모 아니 카오 아니 카니 베틀레헴 능 레파예 아사이디 오케이 나디 티니 능 까이토르 그낭 까이토르 똥고 크리스티안 한 것이 똥고 바하이게 하이능 아니 카오 파예 아사이 파이디 헤네 능 리퀘스트 클라이 똥고 तारमाने नों बुमुं खृष्टानसे निनि बिसिङाव खृष्ट क्रै खृष्ट तंमातलाय नों हायनो हाय फाया आसाय फायदे होनग्ला कामु हायनि नो खृष्टस अलरेडी तंगु हंके ताङै बो फाया आसाय फायफिना हायना हाय सोंमुंब्ले हाय नों खृष्टियान खृष्ट गोनांनो खृष्टियान होनाब्ले ओके नोंआसो बिसि खृष्टियान खृष्ट गोनांनि गसि तंमासे every बिसिवनो नों तामनै हायनो हाय काइटन थानि रिक्वेस्ट खालाय ओके बसनि पाइथाक डिसेम्बरो आनि खानि बेथलेहेमो नोंले फाय आसाय फायजाति तांगै borok kisiapa no mansuya tam no resabuy tong tam sawi tong okay ambagay no bufroseng dynamic Christian nangay tirprahaste gnangay
nó có sụt lại này ở sẽ bọc cái lại yo bọc hay là ba sát tiro hay bọc cái lại yo xóa cái phát cái tăng lại bufro bufro samung su tor shu kai ton kok tor lia richung su tor shu kai tor botor lia kai ton kok botor lia decoration su tor shu kai tor botor lia kai ton kok botor lia okay đấy này nhá mình decoration su tor itong shu kai tor cái sự 시작 lia lighting 아무서 승사이 tong shu kai tor 승 사파이 말리야 wahan mang se pok pok hitong shu kai tor ni kok bi pring sapan kari kya 거럭스 승너 말면 꼭 타시석 사디 그르이 와한토레 더가 승리 explain kai sai khanaru 피아부 kai ton kok explain kai sai khanari meya kirima singsa kokabo kirima singsa ko kirima singsa tomong okay okay bahake masaka explain kai sai khanari mon nang ri busuk da bahake ma paikha okay boro boro thangma paikha okay busuk mui thoka busuk mui thogya nang ah bebang na explain kai sai khana rango barasuk bisi bisi nang kai toro tongo no but kai to ni kokno nang sukrobi sana rengya kai to ni kokno nang sukrobi buji manya okay among no zorabo asuk kemma kok sana musingya maybe kemma borok hard pa nang imano okay angke serai serai kok se kubui kok sama bai nang kepala musung ke kepai pai di to kubui kok no khana di because kubui kok kisha খাও মানে খাও বলতে ন সহ্যইয়া it's okay hallelujah praise the lord but all kok samani purpose ta mungke phaidi aba haite inglai liya sang mani se acting dunia ne ongkhori phailene mani se okay mon kemne bengai mani buya kemna hamiani samani buya phaidi sing ongkhori phailena arani je jaga sing mistake ni tong karon ongkhori phailena sing okay angle saksa sumna okay angle saksa sumso gna khni go silai blo borro nono sumso po monam ho ke tona bage jisu kristo phaya okay nono sumso gnang pok monam ri tona bage jisu kristo phaya nini sumso sakangna bage jisu kristo phayo nini sumso no jisu kristo sakangna bage phayo bo sakagi bo klangkha klangmani bage no bo declare khai klangkha it is finished paisuka nini sumso no pairi klango bodi no pairi klangjak no haina hai tongo hita gosi fiti gerikha ani jisu bini theibai ke susai klangkha obose kubiko tongthokdi susai klangjak khaba susa jago tongsidi praise the lord hallelujah ulta tole di sumsoni mantai thimu nang tomono sumsok goshi tongko ba sumsok gono tongko ke nini bontok thimungse nini sumsok sakak jak jagao tongdi nini manthai muthang jak mungse praise the lord hallelujah nini manthai muthang jak mungse nang tabuk muthang jak mu yafar jak mase thimungno goshi tongko angle saksa sumsok ganang geba ang thisinai hini siring mani yadde babo nono muthang jak mu nadi mas nangke thimungse nango hini tongo bahing lai sinai okay bahing lai nya bahike 아버님 방에 어자가 승노고 어러 라스트 지수 크리스트 하신 거 소이던 땀 사강께 아는 야꿍 로무이 크로니 니사 어자가워 If you kneel down and worship me 니사 I will give it all to you 승산이 배박 절마 절상 너는 르마이나이 나가는 콜롬딕 오케이 아는 콜롬딕 ang 승산이 절마 절선 너는 르마이나이
abo hainangui tongo. Okay. Abo hainangui tongo. Rang dapat phungnai phunugui tongo. Okay. Season o December season o rang ni dapat rang ganang abono phunuk tini paile yangi tonglai borok. Baksa soisoi kaitono surina rok mukhang suti sari ge bong thani tabo. Reason tamungke eiko ang 10,000 ka, ang 20,000 ka, ang 30,000 ka, ang wak masar ka. Okay. Yang wak bahan sersa suru paisa manja jaya bahai borok tongle. Mukhang phungnani phankari ke bin thani bo. Nang sarai ke khnadik nini thani o rang tongmani nang sengsara ganang sengsani bebak manai khani nang paiman nai. Hai sengsaro nang ganang ba sengsani manai khani ba nini ya phau nang sineble. Piao kubui ko kok stam saideman. Poito ganang rok simise kaito ni thani o je tongmani abono baithani khlainai mano. Sengsara rang ganang ba nang sengsani manai khani nyoba nang alai dakhe paiba manai phunugui mannai. Piaba jebrok poito ganang bokha kaito naro je tongmana bebak bin baithani khlainai mannai. Nini sengsani rang bai nang kaito thani tongmarok no nini nijini nang khlainai manglak. Piaba poito ganang simise kaito ni aroni bebak tongmaro bebak manthairo baithani nijini khlainai mannai. Amen. Hallelujah. So rang ganang sing sasata phunukdi kono phanoya poito ganang kaito naroni tongmarok no se nini baithani khlainadi obose soi obose nangkuk mani. Praise the Lord. Kaito kaham. Tong zakda. Buji datang. Okay. Ani kok khnawe ke hard tangdi. Ta jolidi. Bengai jama hai tangjak di. Because ani purpose ke bono dukho phanangna niya. Okay, ozoro o kogrong no sajagui tongmani mistake ngui tongkha ongkhori phaide hinmani se. Ri lata pata angkha sing khugui khibu. Hai ang mistake tomuno ngui tongkha mistake jaga basa jangkha aro ongkhori ma phaine ble. Kubuyo ma phaileni ble kubuisi sungno tamkhai. Muthangjak no ya paro. Jebrok kubuino saimanai a kubui bono phiokna hini sayadiba. Hallelujah. Phaide. Yang le Christmas celebration po swag nangi si celebration biar nang lai tere kirima singsa girlfriend boyfriend berai ni bagi Christmas da ambang de Christmas nor khel da klai nai 25 December Bible tangi narak jagya 25 December Bible tangi narak jagya because nang Jishu asai mano tui salsaya daily celebrate khaiteng daily nang tongthokteng Jishu asai mani bai nini talika hamka nang bono tui daily celebration khaiteng ambagi date specific narak jagya krei jasakban Bible khulog pordi 25 December kono mention khlaijak krei ambagi no ani bagile daily Christmas ani bagile daily celebration because ani Jishu Christ ani bisingo se ang bini mondir ani bisingo bo as a folat angei tongpayo okay so daily ani Jishu ani logyo daily celebration daily Christmas okay hallelujah praise the Lord tongthokti kaito kaham abon bagay no fadi nang ba sangsar ni manai khani tei okay tongthok na thangtini wo soitano khulom tongmana klaikya because of bokong sau Jishu no ano khulom de ge sangsar nini boss ga khorok bomjagui tongkha nai di nini a khorok bomane abo soitani modangui tongkha nini tomung sabono tongthokrwi tongik nini tomung nang je tomung tongui tongo o tomung sabo khushi tongkha bai kubi na kaito khushi tongna nin tomung bai check like that hallelujah praise the Lord kaito kaha o sungsaro lokono nashigui ya prita shedi borbat angnai ano serak thade ni sao Jishu Kristo
borokno rok thadi hini saya nang borokno tharke daily mistake daily problem daily usta khonai daily sayao soginai jishunu thanai rongke daily kaplai daily hamsajak daily okay daily sung sajak sunajak sabno rok thari tong nang abasi kokke nang sabno rok thari tong kaito kaham kakla yonro buziman khana ang puilauno chengkha Jishu Christo first okay মানে baptism ongkha tabo ya prishanani bo baptism mani yagulo borok rok baike time spend khlaya thangliya sungsani ri chumno tui bo torjakliya sungsani chamung no tui bo torjakliya sungsani ri chum chamung nangmung borok bebak yakar bayi bo kaitor besa halok naru ninile ulta nangi tongkhanai di sidong chamung ri sahan bokrok jang rijak ri chumno tui tongthokjak Jishu Christo kaitor besa time spend khlayo samung nungmu bebang kamai thamai kya samung nung bebang avoid khabi kya phadik sung baba hanjang layana kaitoni kongni bagui simi sung sida khatong khaja ka asuk layana bible kheb laye notepad laye okay bible kheba keta simi kheb jagai tongka kobong tola simi da jagai tongka optani ko khuluk jagliya po pori jagliya baheng lainai bahakeng lainai koroksa borok ano comments khlayu bible ka kathar nangaro kolom tarik dini saw are ha bono kobong tola dai tona bagui da ana kaito ha bono ketai khebna bagui da ana kaito bini kokno sukrubdi মানে sukrubui srengdi bujithung ekrektung songui chathung aboni bagui bana rubo okay nini bible sida bodro khe nangaro kobong tola tormani bai nang hamari mannai ha ketai khebma bai nang hamari mannai no porina nangnai suina nangnai aroni word kaisa kaisa tam saitonga nang abo kaitono suri bujina nangnai apros interest nini okay bazara ang wahan paina haka asu bai diba mono wahanom piece ma khlayo wahanom ma suwo wahanom mosla maruwo wahanom moso maro som maro bono aondro ka ondro mozden ka mozden okay boba haike ang style ke ma songo song kese okay mung phun kese apro sai mano so anga wahan bazani je keji kaisa tui payment abala hani hai ketai kebi ton ma baya ni tam opung na tongsa ha kobong tola tui thumbai tam opung na tong musu mananai okay kaitani kokong ka bahaino kaito nono as a raw hisabe rekha hm tau songoi saran daito nini songna rengya hanke masalia masaya ka nangte bortor sinai ba aham bagai no khnadi okay फोरोंनाय होनाय रok खोनादि सोलोंनाय होनाय rok सोलोङै tongnaय rok फोरोङै tongnaय rok nang phoronggo bolte no history ta phorongdi bible bo saijung saijung poribo history buji mano सोलोंनाय rok bahaino history no muito tanardi mane muito tanardi bolte no history o bible history rong tei simi excited tangdi boro mary joseph goino okay ayang pondit rok hathukri okay aba nanga history simi muito naragi tam khlainani bising tam tong tangui apaso bujina nangnai okay jephra bujiwa apros nang har muya phai berai phai ma tam benefit tongba muya no raoya koi godok andru mos deng berama bote nang songna nangnai ble song ke sai manani kaiton kong khar materials obo nono ri ka kaiton tabuk songoi sar nai songoi sar liya aing sana nai bo songoi sana rang liya ke ba doro bangla sikable ha muya bai muya simis balai tong laisiu bo bono balai ro bo banai ro bom tok simis nangai tong siu nigi diba masa nai keb kre am bagai ni phorongnaय होनाय rok songoi sarana rongdi sorangnai rok bahai no songoi sana rongdi afroso benefit hallelujah praise the lord tini kengma bor rok
Jisu Kristo guai no ga asai khabo simis excited bo. Phiaba tangi guai no go. Bokai to ni besaya diba. Borangsa ni nok tangi me diba. Borangsa ni nogo phaya asai pheme diba. Bo diamond ni nogo phaya asai pheme diba. Bokai to ni besato tai tangi aro guai no go. Because Bible sao. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Genang. Bosha genang tekri. Asha genang tu tise bo genang haike asai phailiya bo bigra khasa asai siwo tangai nono ano genang khlaina ni bagai. Praise the Lord. Hallelujah. Tangi guai no go. Tangi musoga da sarma jagawo. Tangi asik bigra kha asai phai because bo genang no nono genang khlaina ni bagai. Bebag bigra na bini sakaru binaka because bonono hamzago. Hallelujah. Praise the Lord. Nang belai talika kaham. Kaito nono hamzaka. Kaito ne hamzak ma bishimono. Amoni bagi no zorabo. Okay. Nang sengsar bai sholaya kok na nangnai. Sengsar bai sholai tong khongke nang juda kok jaga keriko. Because lama kesep lama kuar. Lama kuaro borok bango. Lama kesebo asuk borok interest keri. Kono aro gen abo keri মানে enjoyment keri borok keri. Lama kesebo. So nang biango na lama kotor kuaro dan lama kesebo. Hale lama kesebo kai tonu fasing simis nasigi himo. Lama kuaro hongke borok bai borok nasigla himlayo. Borok bai borok entertain khailayo. Okay. Aham bagino. Tini sabo pastor kaham ko khanjak. Sengsaro kai Kristen ni tonglai rok bai hingke je pastor meniri mano bos pastor kaham. Jok sana kerengta comedian. Okay. Sengsani kebangko special sengsar sale tripurani kebangko Kristen rok sabono pastor kaham hun. Je pastor meniri krak bono pastor kaham hun layu. Okay. Ngenai ni sitabu. Okay. Nono kai tani kogya phanai sinango. Nono comedy phirngnai janangba. Nang comedy phirngnai janangba. Nang kai tani kok no sukurbi sananya sinango. Nang babono tingi khatongdi. Sabo kaham sabo hamyani samaniya. Nang tamono tui khatungi tong. Nini khatungma nini naisingma tamo. Abusai. Nang kai tani kok ta nang. Nang kai tani kok baisi borok kathang tongo huni nang serai da. Okay. Abusai kok ke. Nang kai tani kok nango. Nang kai tani kok baisi kathang tongo huni siu hungke. Nang tangile sengsani kebangma enjoyment tongthoksa thongno tui basiko huru harangi tongba. Nini ba truk saka je huru harang ongkhori phaye kaitoni kok ni bagi simi ya prisna niya diba. Kaitoni kok boroman abo simi nang naituk na niya diba. Kaitoni kok no buzi nani kaitoni kok no okay chuna ni kaitoni kok bai ke enjoy khaina ni kaitoni kok bai ke tong thong ni khapang serang na niya diba. Praise the Lord. Phadi. Angkha jengman ingkha paikha. Okay jengman ingkha paikha. Tabu Kefan kiri apa jaga phailian phani. Bo jaga o lama kesebo. Okay. Solai singi tong khono. Am ma sable. Yang le Christian po kun phan juda kiri. Bo a sengsani borok bai baksan chuang nangja. A sengsani borok kok samagen bo kok sai tongo. A sengsani borok je tomung aba hagen bin tomung nukjagi tongo. Haike nang oro sak sana kai doru tongo ni sama bai englak ble nang kun juda kiri juda was kus khop jagi nang nin thani কোনো স্পেশাল কোনো সুযোগ জায়গা আবার বাকি নাই ওকে সো আপনি বাকি ফাইদি जों 어저라고 시츄에이션어 어떤 거로 다복지 승사로 쫄리 동마고 그 주다 꼭나 함께 능가이더니 꼭는 나고 아 꼭는 능 부카우스라 나나이 리 좀 짜뭉 능뭉 사이트 가셔로 허디 가이더니 꼭 할렐루야 깨때 캡나이 바이벨 아바하야 nanga kya ta khep nai bible aba heta tane kobong tola thui thu mane ri thu ka hamari mane kon pang kre
kaidon kok bisingo sang nangnai afroso samung chuknai kobong tola tui thuma bai bosor kaisa pore porok patap ke hadului huoi ketai khebi thangma kon phanagla bisingo kaidon kok na nangnai amen kaidon kok nangu nang songui sana rangna nangnai songui saranai kereng ni logi tongna nangnai naija afro life tamung songui chana kereng nang tei songui saranai kereng tong logi uf aboni sebra tong thong tei kre haisi so kaidon kongka songui sajangnai se hallelujah jasuk songna kereng asung nai teu kothong motai payajak hallelujah praise the lord parik o srapsani tong thogo tonglai rok bai baksa englayawi molbrum tong thok molbrum ni tong thok phaisingu ya prishane bor bai seng palang layana hallelujah bosor waise pon nugia nang nungna sengnai tabu abo bai nang pal ke ba pai kheblo nang ba oke tini bodro khana koyekdin pore khena sijak sinai oke so nang abo hai bor bai pal ke ba tamna tongsa nini life kono phelai mung kerengi thangnai oke kono phelai mung kerengi thangnai nang so phari nang je juda ko proof khai phono di nang je juda ko nang je kaitor bai nang je slaijak nang je borok katal nang je chukna hani borok phono di oke phono di hallelujah afro lokoni thani bo kengma kok sana nangla nini tomung se kengma borok no slainai oke nini tomung no kengma borok no slai khibinai oke amo sono siteng asa kolok phasingo tei thanglia kaklayo kisah zora namo norok bujiman khana serai serai khana oke kok bokri kok obono nini ani tomung kaitor khushi ngnai jat kaitor je musung jak mane aba hai ngnai jat ngna nangnai nini ani tomung chamung nini ani tomung samung o borok bai yafa khorop jaknani nini ani tomung samung borok bai kaham hunjaknani nini ani tomung samung tamo wadi no musa kabla phona oke phona mui kothok sar khable aba haya nini ani tomung samung bobono tui na nangnai hingke kaitori kogo gwnang poituo gwnang oke sungsaro je wngui tongmani ba mungsasa manui kheno yafa tongma ganai kun dino kaitoro bo kwplai wngui tongmania kaitoro kwplai wngnai hingke bo poito gwnang singna nangnai poito boroni phai hingke kaitori kok khwnamang so kaitori kok kwrwi poito kwrwi kaitoro mungsa manjaknai kwrwi oke amo sono siteng hallelujah praise the lord amo sono siteng okay ani kok kaisa reply redik sagra sidik India following tamunis nini kok hallelujah praise the lord le hambai norok khanai tongmani bagai tam kok sagra sidi do ang answer nani moton ke answer nai praise the lord hallelujah kaito kaham ani kok kaisa reply redik India following tam kok sagra sidi durik te hambai khoroksa je khanai tongnai rokno announcement rokni bagui 23-24-25 saltham salni horni 23 tarik saring simi 26 tarik ni fungjora oke camp na thangui tongo o camp o norokno invite khaio tomno manjakna hingke ang bai kwrang hordi tamo tongnai o camp o hingke sudo kaitoni kok nini bagui kaito tiyar khlaimani hallelujah praise the lord again nang willing again nang khobjagui mano phiaba nogo mathang yajak mobile matui yajak okay mobile kwrwi kebai contact kwrwi kaitor bai sim contact khe saltham kaitoni kok srangmani save kahamnini bagui hallelujah praise the lord okay tapos chini mothani je choli mabai nini kok samani 100% nangkha okay abono tabuk nugui tongo abo hayo nongkha ke chong aroni kotolani
Mothani kutolania je tomungo tongoi tongo atomungni seng kutolani nangka. Okay. Kirima singsa tamru sabi tongbo saimalia tam salai tongkabo saimalia tamungi tongkabo saimalia. Hai no excited. Okay. Christmas tree pu, Christmas tupi pu, Christmas athokri pu. Nungsi sengdik. Jishu nini ingi pohor paikya nono pohor khai kelangka nungsi sengnani tabo athokri ya. Nungka athokri sengran tanis pailaya nungkesa sengya. Nani nungkama Christian dog bini nogo athokri samsa sawo kusuk kuk he kaima namsa pailaya yangza. Nono da kusuk kuk keseng dihini kaito sa na athokri da kusuk kuk keseng dihini sa. Salah kisah. Athokri da kusuk kuk keseng dihini sa. Na nono da seng dihini sa. Sabono seng dihini sa sabono seng sa ni pohor ni saiklang. Nono sa seng sa ni pohor ni saiklang le. Nungke seng ya athokri seng rewise nung masangla tangi tongo. Kaise. Dorong lah ko. Athokri seng ma basi nung masangla tangi tongo. Yang la nono sa pohor kai kelangi tango. Hallelujah. Mera mereng nai rok musaka bagrom bar sawoi. Box da tong ba bongni. Box da tong sagrati. Krei musaka bro. Nungke dagar lai shopre lai sela rong ni bari beri rong ni bari gisi mise competition abo. Bating manjang nai kolom kongsa mangjang nai 10 টাকা beri rizaka. Kai tono tui musamani keboi tagi jana nangya borobo logi tongna nangya. Hain bagrom barsai phayobo. Hallelujah. Praise the Lord. Kai to ni kok kaisapan tak kematheng. Akok bebang no khananani bagai ministry jengna thangi tong Jisu Kristo ni 3.5 বছর 40 দিন 40 রাত bo kai to ni kok khanaka kai tor bai halok naraka. Nungke nungke tam khana. Nung tam no khanai tong. Hallelujah. Nung tam no khanai tong. Okay. Tay tama kong kok kai to ni kok kundina kong kok ya kai to ni kong ka kethang sasini sai sa ba ya ekrek ba ya song sini song ba ya naituk sini naituk ba ya kai to ni kong ka ba hai tam ni baga kong kong nai sila tam ni baga kong kong nai tam baga kong kong nai tangi neng December Kristen hanjak na klai tangi neng Christmas Kristen hanjak na klai tam kai to ba bosor kaisa han thumang na tong 25 তারিখ দিনে সিমিতে বাসাই ফাইব আর দিনে সিমিতে সিসাব আমবাগে নং 25 তারিখ ni Christian December ni Christian hanjak na klai botos thuyable hor sal ni bagai kai to ba daily every second seble Jisu Christ asaiman dino asainani slai sekang tam sajak ba Emmanuel kai to tongo daily nang bai tongo hanmani abono Emmanuel kai tor ba nang bai mang tong na bagai Jisu Kristo no rohoro Jisu Kristo no Emmanuel hanjago nang ma poila Bible pori ma wana abas ma pori grable Emmanuel je Jisu Kristo Emmanuel kai tor nang bai mang tongo ang bai mang tongo kai tor ang bai mang tong na bagai phaimani ba nang kheba kai tor bai mang tangi sara bosor tongi malia December sani sartang kono mote dino se kai tor tangi tangi because nang kai tor khushi da ya abo nang care khlaya nang soitano mang khushi khlai tongo abo mang se nini purpose sendel kawibo tomuno poito gang nang kai tor ko ganang ke kai tor nono tui tong thok jago
Okay, branded juta kana nangya. 30,000 rignai kanna nangya. 250 damni rignai kanfano. Kaito nini khorangno khnatok nang poito gonang hingke nini bisung kaito ni kok bini kokno nung sujak nang Jisu Kristo no yasak jak babain thansang jak borok katalang jak ke 250 damni rignai kanibo soi চপ্পল কাউইব সই হ্যাঁ হাইনি টি শার্ট 100 টাকা দামনি টি শার্ট কানিব সই ওকে লামাওবো সই নক বিसिङावबो সই ওকে বেবাক जागोन সই बिकज नों हालक साबायगे जिसु ख्रिस्ट बाय नों काल प्रेज द लर्ड हालेलुया नों जे स्पेशली सान्ता क्लॉस रखनी थुबलायो साबाबो अन्नो फादा मिन बैकग्राउंड साइमन कबन न ओके न फादाक्लायाबो न सुदा न सैदा साबाबो साबनो थुबै दं नों साबनो सुमै दं नों ताम लेनदेनाबो काइतर बाय गुस्ति दाक्लायलायबो हा क्रिसमास ट्री फु तामाबो तामो ताम लेनदेनाबो काइतोनि कक दाबो हा ना जिसु ख्रिस्ट सरायफोराव कालांमानि बुफां तामो आबो ताङै नों ताङैयाबो नि नगासो सों सासागा सोंरोना मुसुंजा हा ताङा टुपि थुबै हा आ बिनि बुंबुंबा सिगां सिगां नांख्लाय साबाबो हा आथुकिरि दे काइतर आथुकिरि दे काइतर दिनै जिसुनि कक साजागिया डिसेम्बर जेंखा आथुकिरि दे जों खाबोसो साजागौ हा Nini ani buku kuba Jisu senang le ble Jisu no subra hini goshi ne bosom matangzak na hini sable Romans chapter huh? Romans chapter 10 verse 9 10 okong sajang na ble Jisu no subra hini goshi ne bosom matang Jisu ke buku ko pas phailiya athukri wahan kerol 25 Disember rignai juta ketal kamsli ketal Abo mang se buku ko phai tongo abo ba jam matangjak ba Jisu no subra hini goshi ne bosom matangjago Hallelujah. Kaito ka ha. Jisu no subra hini goshi na si matangjak na ble. Bono ba khabai poito khlani bosom matangjak na ble. Tam sajagi tonga din buku ko. Hallelujah. Praise the Lord. Phadi. Important kok Jisu Christ na nangnai. Chini bagi kaito ni kok important kok na nangnai. Chini kothomao kaito ni kok ni bagi na nangnai. Okay, chini kothomao okay kaito ni mungku sungai jar na nangnai. Chini worship okay azagao nung no worship na nangnai. Box khorang samung khnatok abo haya nung kaito no baka worship khlanya nang abono sidi. Hallelujah. Afro saiman nai nang tok tam no kaksang ma tam no keplai tam no kaham tam no okay alai da tam no nung afro nai. Praise the Lord. Hallelujah. Kaito kaham. Kaito no belai hamzago. Piaw saiman di. Kaito nara ni mungsasang nara thangga poito gonang na nangnai. Poito biang ti hingke kaito ni kok khnama tise. Kaito ni kok kri poito kri mungsapana kri. Hallelujah. Nang rango gonang da gonang yang semenya. Rango gonang na nang yabo bang sana thangya. Bat kaito ni kok bola gonang na nango. Okay. Rang kri phano chole grau. Bat kaito ni kok kri le chole glag. Okay. Kaito borong nono borong da riya doesn't matter. Borong nono tei kaham da sa saya doesn't matter. Borong nono logi da refaya doesn't matter. Aboro matter khlaya kaito logi to de tong kri abose matter khlayo. Kaito tong bolte
sabo tongthokrwi tei mada masa ya borok logi da riya hade hamza ge aptai matter khailia kaito logi tongo hallelujah abon tongthokma suda hallelujah so nang obono tisi khom sidi ani kaito an logi tongo ani kaito an logi tongo angbai tongo ano chubai tongo angbai baksa ani bisingo samung khlai tongo praise the Lord. Okay, dress kaham samung kaham badri masaka yakas kering kyo samung tanglai salai nai amsonu siteng hambai nrok khonjo keke khnamani bagi pari acting dunia nokri failasiona reality failasiona acting nokri faisidi sengsara acting choli jong marke ara nokri faidi keplai soi kai derba halo aro faidi afro enjoyment tam non tong tam nang han sabani painai bela hambai amsonu siteng kai to kaham life hang daily phaiman gara yangi tongo abon bagai nong nakar sano because responsibility taisa kabang kha yang thana nango ako tei no khongo cherai roi kai to bless khlaikya abo bo ke phaya phano ang time to time kai to kogrok tang share khlai tongo upload khlai tongo khladi tei live phaya phan nong bagai share kaham tam tongo okay ang or YouTube channel chengphun simi kai to kok share khlaijak tongo 1,500 1600 1700 abo hai video kaidan kok upload khaijak tongo kaisa kari khnadi kaisa pon nang magalang lak kaisa nang kari khnana ba kaitan no bless khlainai hallelujah because nang kaitan kok nango kaitan kok kathang nang 5 bosor sakang ni pon kari khnadi abo no bless khlainai hallelujah kaisa kari khnadi khana puro bible gana nadi te note khlaina enjoy kaitan kok na enjoy khaidi amen praise Lord tei nong thane obno ang opportunity bo nong nok rogo fellowship khaina mo chungo asugui mokhang nasiklai kaiton kok srengna mo chungo unke nor contact khaidi chung phainai okay chini dynamic chung team nong thane phainai nong nogo phainai norok bai asugui sing kaiton kok salainai okay worship khailai amon sebro tong thong tai kre haise so jo tor khnai tongnai rong no ang obono norok no chef kaham ro norok tomo norok nogo invite khainai mo chung norok ni kami o okay invite khainai mo chung khaidi aken norok ni nogo non kami o chung phainai kok tebo deeply kaito ni kok no non thani phai safainai norok bai baksa chung kaitor no palke worship khailai nai so norok joto no okay oboni bagai chef kaham ya faro hallelujah bahage kerengnai norok ani number to manna maine ke note khaina di call khabia hangkangke whatsapp o text khaidi okay ang reply renai obong ke number o bahai 9774 518979 okay ang teusa sai tongo nadi kolom nadi seinarak di norok tomono contact khaina hangkangke 9774 okay 518979 okay 977 ta 9774 518979 okay kaklai norok not khaina kana amsono siteng belai hambai jotono hambai